ахсын дьыл бу кэмигэр Саха сирин куклаларын оҥорооччуларын быыстапката арыллар. Ону биһиги биэриибитигэр хайаан даҕаны сырдатабыт. Быйылгы тэрээһин быйылгы тэрээһин дойдубут остуоруйаларыгар, ойуулуктарыгар ананар. Дорооболоруҥ, биһиги биэриибитин көрөр, сэргиир дьоммут сэргэбит. Быһа холбонууга мин Софья Наумова үлэлиибин. Үтүө күнүнэн Айталина. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бу быйылгы быыстапкаҕа төһө элбэх маастар үлэтэ турда уонна эппиппит курдук бу тэрээһин дойдубутугар оҥоһуллубут ойуулуктарга, остуоруйаларга ананар дии. Үтүө күнүнэн, саҥа сылынан. Быйыл биһиги бу выставкабытыгар «Бал снежной долины» диэн кукол диэн көрдөрүнүкпүтүгэр уопсайа 52 кыттааччы кытынна Саха сирин араас муннуктарыттан, улуустарыттан уонна бу 11 12 кыттааччы 11 улуустан, Дьокуускай куораттан уонна Мархаттан кыттыбыттара. Оны кыттааччылары хайдахталлыгытый уонна буха хайырын үрдүнэн төһө элбэх маны кукланы сөбүлээн, таптаан оҥорооччу баарый? Ото бу биһиги 2014 сылтан үлэлиибит. Ол иһин буоллаҕына биһиги кыттааччыбыт бу сүүстэн тахха киһи баар. Ону биһи аахпаппыт. Тоҕо диэтэххэ, бу биһи сылын ахсын ыытар выставкаларбытыгар араас муннук улууспут муннуктарыттан киһи баҕаран кытталлар. Холобур, бу тематыттан кытталлар, ханнык эрэ сөбүлүүр геройдарын оҥорор буоллахтарына. Ол иһин хайдах балаһыанньа барарыттан итинник сылын ахсын биһиэхэ маннык сыыппарабыт уларыйа сылдьар. Отон дьэ быйылгы бу выставка тематын эһи хайдах таллыгыт? Ото бу выставка тематын биһиги Уопсайынан бу эһиил эт быйыл буолла дии. 2026 сылга Союз мультфильм юбилейдиир сыла буолар. Кини бу 80 сыллаах юбилейин көрсөөрү олорор. Ол иһин бу уопсайынан бу 2026 сыл Россия норуоттарын культураларын сылыгар анаммыт буолан биһиги бу онно эмиэ бу инникилин бу үлэ ханнык баар выставкаҕа кыттыан сөптөөх диэн хайысхаламмыт. Бу Союз мультфильм 80 сылыгар аналлаах уонна бу сэбиэскэй кэминээҕи уонна бу отечественнай били мультипликационнай уонна киинэ продукцияларыгар анаан оҥордубут. Ол геройдарын бу көрдөрөр уонна арый даҕаны бу хайдара ностальгия сааһырбыт дьоҥҥо ностальгия буолар. Ол иһин кинилэр выставкаҕа кэллэхтэринэ наһаа үөрэллэр. Били оҕо дьон көрбүт геройдара, саҥа дьылга кэппит маскарадтара буолар буолла дии. Ол иһин барыта били хайдар ахтылҕаннаах саҥа сыл буоллун диэн кинилэргэ анаан оҥоһуллубут выставка буолар. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит кылгастык да буоллар оҕо сааспытыгар эргиллэн ылыаххайыҥ уонна биһиги кэммитигэр бу тахсыбыт ойуулуктары, остуоруйалары бу маастардар хайдах оҥорбуттарын сырдатыахпыт. Дьэ бу Амма улууһун маастардарын үлэлэрин көрдөрөбүт. Дьэ бу остуоруйа ханнык техникаттан оҥоһуллубутуй? Ото бу Амма улууһугар Ай-Той диэн наһаа үчүгэй айар бөлөх үлэлиир. Кинилэр халайааччылар бу Дьячковская Айталина буолар. Бу кинне Амма улууһун араас нэһилиэктэриттэн кытталлар бу үлэннэн. Онуттан бу техникалара бу араас смешанная техника диэн аттыахха сөп. Манна бу биһиги опсайынан выставкаҕа саамай көрөн талан диэбит курдук үлэ көрөбүт, композиционнай үлэни көрөбүт. Манна бу өҥү дьүһүнү хайдах дьүөрэлээн сөпкө туттубуттарын, пропорциональный ол аата бу бээлэрин формаларыгар сөп түбэһэр көстүүлэрин көрөбүт бас туран уонна бээлэрин бу үлэлэрин хайдах ис хоһоонун арыйбыттарын уонна ханнык бу материал туттубуттарын. Бу манна буоллаҕына ордук бу туох полимерный глина бар диэн аттыаххана да ол аата бу духовкаҕа буһан кытаатан хаалар туойдар бааллар Аһалгыҥа хатар туойдар бааллар, папье-маше техниката баар, ватная техника баар уонна бу уопсайынан конструктивный үлэлэр бааллар. Ол аата бу конструкцияҕа сыбаан оҥоруу эбэтэр эрийэн оҥоруу үлэлэр баар. Дьэ бу Марфушенька наһаа үчүгэйдик туттан олорор, салааскатыгар айаннаан иһэр эбитти. Онтон дьэ аһалгы көрдөхпүтүнэ онно Дьига Бааба дьиэтиттэн бу аан иннитигэр олорорун көрөбүт. Ити дьиэтэ Туохтан оҥоһуллубутуй Айталина? Бу дьиэтэ буоллаҕына оттон картон. Картону чөбөйтүк ити килиэйгэ холбоон оҥорбуттар. Уонна оттон бу оруобуна бэйэтин атаҕар бу холобур ити конструкцияҕа атаҕын конструкция туруорбуттар. Ол иһин буоллаҕына бу бээлэри чөбөйтүк художественнай көстүүтүн чөбөйтүк күүскэ баҕайы арыйбыттар. Онуттан бу бу биһиэхэ манна туох буолбута. Косплей буолбута, ол аата бу биһи бэйэбит оҥорбут геройдарбытынан эмиэ выставкабыт арыллыытыгар кэлэн таҥнан кэлбиппит. Онуттан бу Айталина бэйэтэ бу Амма улууһун көрдөрөрүгэр оруобуна итинник курдук таҥастаах дьыгыбаабаннан таҥнан кэлэн кыттыбыта. Дьэ, аха манна араас үлэлэр бааллар дии. Аха, дьэ бу салгыы баран истэхпитинэ бу эмиэ мультигеройдара тураллар. Аха, көрдөхпүтүнэ эмиэ папье-маше уонна туойтан эмиэ оҥоһуллубуттар быһылаахчы. Бу буола Шмелева Татьяна үлэтэ. Манна Шмелева Татьяна үлэтигэр буоллаҕына бу кини ровно бу эрдэттэн бу юбилейга бэлэмнэниибит аҕабын сыллаах Союз мультфильм бэлэмнэниитин выставкатын көрдөрөр бу ровно Дед Морозко холобур бу кини үчүгэй баайдык бэйэтин геройдарын бу саҥа сылы арыйыыга дьэ аҕалан иһэр композициятын көрөбүт. Оннук. Оннуттан бу техниката буоллаҕына манна эмиэ бу туойунан оҥорбут үлэтэ баар уонна ватнай да техника баар уонна бу туох аттарын буоллаҕына бу тугунан туойунан сыбаан оҥорбут. Мастердар төһө эрдэттэн бэлэмнэнэллэр тиэмэлэрин эһиги төһөрдө биэрээччигит Айталина? Оттон ситуация араас буолааччы, холобур буоллаҕына биһи эрдэттэн күһүн эттэхпитинэ кинилэр эрдэттэн бэлэмнэнэн саҕалыылар. Үлэ устуна үчүгэйдик үлэни оҥорор буоллаххына эн уһуннук бэлэмнэнэҕин. Ол аата эрдэттэн бу композицияҕын токкуйдуугун, эскиз оҥороҕун, материалгын хомунаҕын. Аны билигин маҕаһыыннарбыт олох аччаатылар манна ол иһин холобур ити суруттаран Валберес курдук сирдэртэн кэтэһиилээх материал кэлэр, ону дьэ туойгун аҕалтараҕын, дьэ ити курдук клейгин аҕалтараҕын, итинник элбэх баай били кэтэһиилээх кэмнээх. Онтон ти туой хатар уонна халгыҥҥа хатар диэн арахсар, уонна духовкаҕа буһар диэн баар, ону халгыҥҥа хатар туойун үлэлиир буоллахтарына эмиэ холобур үс-түөрт күн кэтэһиннэрэ-кэтэһиннэрэ уһуннук үлэлиэххэ сөп. Уонна дьэ бу Буратино Мальвината сахалыы сирэйдээх Бу быыстапкаҕа олорор эмиэ биһиги киирээт даҕаны сэргии көрбүппүт. Маны Хаҥалас улууһун тан кэлэ сылдьар Татьяна Лыткина оҥорбут. Кини норуот уус-уран оҥоһуктарын маастара. Манна Буратинота эмиэ сахалыы сирэйдээх эбитчии Татьяна. Үтүө күнүнэн. Мин буола бу кыра эрдэхпиттэн сөбүлээн көрөр киинэбин, мультикпын Буратиноны оҥорбутум. Кини буоллаҕына илиитэ атаҕа барыта хамсыыр, сирэйэ төбөтө барыта хамсыыр, полимерная глина. Уонна буоллаана карабас-барабас буоллаана тугунан оҥоһуллубута, валянньынан оҥоһуллубута. Онуттан өһөп түбэһиннэрэн туох оҥорбутум. Били театра туох буолар. Шарманка буолар. Онтон дьэ бу тоҕо эн хириддерин харахтарын саха кынныҥ, тоҕо хахатыттыҥ? Ото сахалыы мультик баар буолара буолар диэн баҕа санааттан оҥорбутум. Сахалыы эрэйдээн. Хайдах буолар эбит диэн дьэ боруобаҕа оҥорон көрбүтүм. Аны ол бу кыыһы көрө-көрөлөр ой ким эрэ курдук ичэ подругабыт иҥин диэн ааттыыллар. Выставка кэлбит дьоннор бары көрөн баран эргиллэр аҕай. Бу Мальвинаны көрдөхпүтүнэ дьэ бэйэбит курдук улахан иэдэстээх, кыараҕас харахтаах, аха уонна дьэ Баттаҕа эрэ сырдык буоллаҕа. Төһө оҥорбуккунуй Татьянованы? Ото иһин өр оҥорбутум. То үлэлиир иҥин буолан те киэһэттүөр били оҥороҕун булла дьэ куукулаларгын. Ол иһин тэһин үс түөрт ый оҥоһуллубута буллу. Онтон эйиэхэ бу кукланы оҥороргор идея хайдах киирэрий? Ото идеялар барта те мультиктаан те остуоруйалартан кэлэллэр. Ото ону кэлбиккин буола били эскиз оҥороҕун бастаан, ото төбөҕөр сылдьыбытын, уонна дьэ бу материалларгын Айталина эппитин курдук хомуйан баран дьэ үлэлиигин. Татьяна, эн бу Буратиноны эрэ буолбакка, бу быыстапкаҕа өссө хатайдааһын ньыматынан оҥорбут куклаларгын эмиэ аҕалбыккын. Ону биһиги биэриибит ортотугар өссө көрдөрүөхпүт. Онтон дьэ бу диэки салгыы баран истэхпитинэ, бу быйыл уонна былырыыҥҥаттан диэххэ сөп, баатаннан кукла оҥорор муода буолла. Бу быыстапкаҕа эмиэ бу материалтан оҥоһуллубут оонньуурдары, куклалары эмиэ көрүөххэ сөп эбитчи. Айталина. Ото уопсайынан бу вата техниката наһаа күүскэ Россия үрдүнэн тарҕанна диэххэ сөп. Тоҕо диэххэ бу оруобуна сэбиэскэй кэмнээҕи техника буолан наһаа үчүгэйдик вата техникатын бу. Уопсайынан бу Россия маастардара күүскэ пропагандалааннар бу туох диэххэ реконструкция ватной техники диэн ааттыыллар. Ол аата буоллаҕына бу билиҥҥи килиэйдэри кытта сөп түбэһиннэрэннэр урукку даҕаны ити крахмалы кытта оҥорон ол ньыманы үчүгдүк тарҕаттылар. Ол иһин буола билигин хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ вата техниканан оҥоһуллубут онньуурдар баар буолан эрэллэр урукку курдук уонна бу билигин хаам үчүгэй күүскэ диэн тарҕанан эрэр ити Дед Морозтарбыт, Хаарчааналарбыт эбиэ барыта ити ватный былыргылыы техникаҕа көһөн эрэллэр. Ону ити билигин биһи маастардарбытыттан дьэ холобур күүскэ дьарыктанар Надежда Руфова баар, холобур биһиэхэ Надежда Даниловна рукаттан үөрэтэр даҕаны уонна кини сахалыы үчүгэй баҕайы дьүһүннээх оҕолор оҥорон саҕалаабыта. Уонна бу муннукка көрдөхпүтүнэ эмиэ Бу сэбиэскэй кэмҥэ оҥоһуллубут тахсыбыт мультиктар геройдарын көрүөххэ сөп. Манна Ну погодины уонна кини куобаҕын киһи эмиэ киирээт даҕаны бэлиэтии көрөр диэххэ бу оҥоһуллубут материала папье-маше. Папье-маше Папье-маше уонна полимернай туойунан бу хатарыллыбыт туойунан оҥорбуттар. Ото бу үлэни уопсайынан бэйэлэрэ маастардар хас биирдии маастар бэйэтэ техникалаах сөп. Ол иһин буолла кини ханнык материалы сөбүлээн туттарыттан тахсар хаһан баҕар уонна хайдах били ханнык материалы кытта били смешанный диэн тэбин дии ол аата ханнык өссө атын материалы кытта туһанан туттарын эмиэ бэйэтэ билэр. Холобур, ол иһин буоллаҕына араас техниканы барытын киллэриэххэ сөп холобур. Ону бу айааччы бэйэтин фантазиятыттан тахсар буоллаҕа дии. Айааччы бэйэтин фантазиятыттан, үлэтин бу геройуттан уонна бэйэтэ хайдах кини көрөрүттэн тахсар. Дьэ, билигин буоллаҕына Айталинаҕа кэлэбит. Татьянаҕа. Татьяна бу быыстапкаҕа хатайдааһын ньыматынан оҥорбут оонньуурдарын эмиэ аҕалбыт. Дьэ, бу олоҥхо уонна бу Саха сирин тематыгар анаммыттар быһыылаах дии. Аха, бу Саха сирин тематыгар уонна бу валяние уопсайынан хатайдааһын хахаларга наһаа бассар. Түүттүү булла, дьыһымнаҕас баҕайы, ылаас баҕайы үлэлэр. Холобура бу Баянай бар, бу буоллаҕына народ маастара Мария Михайловна портретная кукла. Кини буолланан кылынан хиэлинэн дьарыктанарын иһин бу ат үрдүгэр олордон оҥорбутум. Уонна бу хоту кыыһа эмээхсин баар, хамсалаах иҥин. Онтон бу буоллаан наһаа үчүгэй оҕолор бааллар, кинилэр буоллаана юрта диэн быты балаҕан иһигэр олороллор. Балаҕан оҕолор бэргэһэ курдук, эмиэ даҕаны дьабакы бэргэһэ курдук, эмиэ да балаҕан курдук оҕолор олороллор. Дьэ хатайдаан иҥнэннэн анньан оҥоһуллар, бу куклалары өр оҥоһуллар чата эмиэ. Өр баҕай оҥоһуллар үлэлэр. Татьянантан бу иһигэрин тугу угаҕыный? Таһара хатайдааһын буоллаҕа дии? Бу була иһигэр били каркас оҥороҕун бастаан ыһымнаас проволоканнан, онтон булан синтепоннан бүрүйэҕин, онтукайгым дьэ били эмиэ форма оҥороҕун. Ол каниттен дьэ бу иҥнэннэн өөр дөөр анньанта үчүгэй баҕай үлэ. Киһи ынньанар. Онтон инчэҕэй хатайдааһынтан туох уратылаах буоларый бу иҥнэннэн анньан оҥорор? Онтон иччэҕэй хатайдааһын булу хаатын кэҥин оҥороҕун дии таҥаа сиҥин буолар үһү. Онтон буолан бу скульптурное валяние диэн буолар. Бу буолла холобура форма биэрэн ол түүгүттэн туох оҥорон таһааран кукула киһи или кыыл оҥорон таһааран. Олус үчүгэй эбитчэ. Сөп, Татьяна, эйиэхэ дьэ бу айымньылаах үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Эн куклаларгын биһиги бу республикабыт олохтоохторо кэлэн көрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Дьэ, онтон бу диэки көрдөхпүтүнэ Айталина Иванова оҥорбут куклалара тураллар. Эн ордук Айталина улахан оҥоһуктары айаргын сөбүлүүр эбиккин дии. Ону улахан оҥоһуктугунан эйигин кэрэхситэрий? Ата улахан фигура уопсайынан тутарга хабарга үчүгэй диэн саныыбын мин оны көстүүлээх оны бу хайдара били киһи таҥаһын да тигэригэр астынан хайдара улахан киһиэхэ тигэр курдук тигэҕин уонна арыйдааны кыраһыабай көрүҥнээх улахан куклалары оҥорору хайдар мин иэйэн куйан оҥорорбун наһаа сөбүлүүбүн. Манна ханнык материаллар туттубуккунуй? Манна полимерный той, ол аата духовкаҕа буһар. Той фимоннан оҥорбутум. Фима диэн бу фимопластик диэн холобур буолааны бельгийскэй пластигынан тугунан оҥорбутум уонна бу таҥаһынан буоллаҕына бу хыбы обычный туохтарынан оҥорбутум. Атаҕа айым барыта бу холобур лепка. Бартын туойуна лепкалаан оҥороҕун. Илиитин, сирэйин. Ону бу кукула оҥоһуллан тахсарыгар хастаҕаны хардыыны түһүмэҕи ааһар дии. Онуоха эйиэхэ саамай ханнык түһүмэҕи уустук буоларый? Хаамай уустуга сирэйин оҥоруута. Итиннэн элбэх киһи бириэмэни барыр. Онно хаһан эн били баҕара баҕалаах сирэйгин оҥоруоххар дылы ол онно холобур били олох үчүгэйдик туохтаабатын курдук туохха халапааҥҥа ду туохха контейнерга уура сылдьаҥҥын хайыыгын оҥороҕун уонна буолла сырыы аайы холобур хатамматаҕын иккистээн үстээн хатылаан оҥоро тураҕын. Ото илии эмиэ ыарахан баҕайы сирэйэ эрэ буолбатах. Илии буоллаҕына эмиэ устук Онно илииҥҥэ эмиэ уһуннук үлэлиир. Уонна бу баттаҕа буоллаҕына эмиэ натуральный диэбитин. Каза түүтэ. Каза түүтэ. Бу буоллаҕына эмиэ интернеттэн заказтаммыта анаан минээн. Уонна бу маннык оли натуральный баайы көстүүлээх буолан хаалар. Үрдүгэ түһөнүй Айталина бу кукула? Бу кукула үрдүгэ 70 сантиметр. 70 сантиметр буолар. Сеп, уонна барын быыстапкаҕа киирээт ол Айталина үлэтин эмиэ биһирии көрбүтүм. Манна буоллаҕына кини саһыл диэн оонньууру оҥорбут. Ону тоҕо саһыл диэн оонньууру талбыккыный диир буоллахпытына бу мультиктарга бу саһыл уобараһа элбэх эбит дии. Бу кукланы дьэ ханнык материалтан оҥорбуккунуй Айталина уонна ис хоһоонун туһунан кылгастык Эсибидде кэпсээрэ. Ата бу бастатан туран мин бу Катайдаан боруобаланан көрбүтүм эмиэ кыра саһылын бастаан. Оны ыраатта оҥорбутум хастаһыл буолла. Онтон бэйэтэ ыппыта, ону хайдаара бу декупажка ти салфетка ровно маны салфетка тыга бар этэ саһыллар ону ти бэйэм хайдар ти саһыл үһү бүлүүбүнэ. Олин тылаһан барам бу холобур оҕото бар, онно бу ийэтин курдук төрөппүккэ аналлаах бу холобур осто Сказки Елизаветы Патрикеевны диэн. Онто бу саһыл элбэх бу остуоруйа сүрүн геройдара. Ол иһин буоллаҕына бу бэйэтэ остуоруйатын оҕотугар кэпсиирин туһунан бу образ бэйэтэ үчүгэй баайдык бу айаннаан истэхпинэ киирэн кэлбитэ уон ээ маннык үлэни оҥорор эбиппин диэн бараммын үчүгэй баайдык бэйэтэ тахсан кэлбитин аһат үчүгэйдик түргэнник бу папье маше аха уонна буоллаана полимерный бу мин ордук салгыҥҥа хатар туой салгыҥҥа хатары сөбүлүүбүн Ол иһин салгыҥҥа хатар туойун оҥорбутум. Манна буоллаҕына, дьэ оҕуруону туттубуккун көрөбүт, уонна папье-маше, тесьма диэтибит, уонна ис хоһооно хаамай интэриэһинэйбитчи оннооҕор бу саһыл оҕотугар остуоруйа кэпсиир диэн. Оннук аха. Дии, онон оҕолорго остуоруйаны элбэхтэ кэпсиэххэ наада. Оччотугар дьэ кинилэр бу курдук улахан киһи кэрэхсиир үлэлэрин айан оҥорон таһаарыахтарын сөп эбит. Уонна бу үрдүгэ буоллаҕына 65 сантиметр эбитчи. 65 сантиметр, аха. Маннык биирдиилээн үлэлэри оҥорор маастардар биһиэхэ элбэхтэр. Холобур, портретный үлэлэргэ үлэлииллэр. Уонна бу холобур сыл ханнык сыл кэлбитинэн суолталаан оҥорор маастардар эмиэ бааллар. Онно биһиэхэ түмсүүбүтүгэр үс норуот маастара баар. Онтон биирдэстэрэ Бу Василий Андросов буолар, кини бэйэтэ эмиэ Хаҥаласка олорор. Уонна бу үлэлээбитэ ыраатта, биһи бастакы айар түмсүүбүт халайааччыта этэ, бэрэссэдээтэлэ этэ. Онно бу кини Айыыһыт сылыгар анаан Айыыһыты оҥорбута. Бу үлэтэ наһаа үчүгэй дириҥ ис хоһоонноох, бу биһи бэйэбит төрүт өйдөбүлбүтүн Айыыһыт бу түһэр кэмигэр саха дьахтара оҕолонор кэмигэр хайдах бу сиэр-туом буолар кэмин көрдөрөр. Онуттан бу оҕолорго эмиэ кэпсээн холобур быһаарыахха сөп. Айыыһыт маннык образтаах диэн саха дьахтара, дьүһүнэ, таҥаһа диэн бу кини Чөбаайы сахалыы көстүүтүн оҥорбута. Онуттан бу үлэ элбэх федеральный площадкаларга, выставкаларга кыттан наһаа үчүгэй элбэх сэҥээриини ылла, миэстэлэстэ, грамота ылбыта. Онуттан бу Василий Андросов туспа буочардаах, айар куттаах биир киһибит буолар. Дириҥ ис хоһоонноох үлэ турар эбитчи. Аһаа, бу көрдөхпүтүнэ, дьэ бу балаҕан иһигэр дьахтар оҕолонор кэмин көрдөрбүт эбит. Манна ханнык араас материаллар туттуптар буола мас баар. Туос баар. Ото кини бэйэтэ наһаа упсайынан дэгиттэр баайталааннаах киһи. Кини туоска мен наһаа үчүгдүк үлэлиир. Аны элбэхтик ити холобур туоска наһаа үчүгэй паннолары оҥорооччу. Уоннатан бу куукулаҕа биир бастыҥ саҕалааччыбыт буоллаҕа дии. Онуттан бу кини бэйэтэ туспа папье-маше да техникатын туттар, туоһу да туттар, маһы да туттар, уопсайынан. Той араас көрүҥүн барытын баһылаабыт киһит. Сөп, онтон дьэ бу быыстапкабыт хаҥас өттүтүгэр киирдэхпитинэ, бу Саха, Саха сирин тиэмэтигэр анаммыттар эбитти. Манна дьэ сахалыы таҥастаах оҕолору да көрүөххэ сөп, кыыллары даҕаны көрүөххэ сөп. Бу Дария Ноговицына эмиэ бу Саха сирин оҥоһуктарын маастара буолар. Кини бу бэйэтэ колледж технологии үлэлиир, дизайн үлэлиир бэйэтэ дизайнер идэлээх. Уонна бу маннык курдук эмиэ бу тугу түүнү хатайдаан оҥорорун наһаа сөбүлүүр. Кини наһаа үчүгэйдик бу уопсайынан кыыллары оҥорор ыттары, табалары, тайах игин үчүгэй кыыллары бэйэтэ оҥорор туспа эмиэ буочардаах маастар буолар. Сөп. Онуота бу биһиэхэ маннык биирдиилээн саха тематыгар наһаа сөбүлээн бу байанай геройа буолар, холобур, аттары сөбүлээн оҥороллор. Сан саха культураты кэпсиир үлэлэр элбэхтэр. Ону биһиэхэ холобур Аржакова алтатыгар бардаххытына, симэххэ тиийдэххитинэ наһаа үчүгэй элбэх атын өссө бу выставка таһынан элбэх үлэ баар буолуоҕа, онно турар үлэлэри көрүөххүтүн сөп. Быйыл ат сылыгар бу наһаа үчүгэй элбэх үлэ киирдэ. Онно бу туспа биһи бэйэбит балаһыанньабытынан номинация баар. Онно бу дьэ ким кыайыылаах тахсыбытын биһи онно билиэхпит. Оннуттан бу атка элбэх баҕайы бу холобур түүнү хатайдаантан саҕалаан бу полимерный туойтан папье-машеттан саҕалаан араас элбэх аттар киирдилэр выставкаҕа. Оннуттан бу Манна бу холобур Агафья Колесова үлэлэрэ тураллар. Бу кини эмиэ улахан биир мэҥэ төрүттээх маастарбыт буолар. Онуттан бу хас биирдии сылын ахсын кыттар выставкаларбыт кыайыылааҕа. Эмиэ бу Василий Андросовы кытта кини бу «Лучшие художники России» диэн кинигэҕэ Агафья киирбитэ. Холобур, бу номинация быһыытынан улахан билинии буолар. Онуттан бу бу үлэлэрин кини үчүгэй элбэх үлэтэ эмиэ икки үлэтэ холобур ити ый кыыһа уонна биир үлэтэ туох күн диэн үлэтэ бу Москваҕа бараннар эмиэ улахан биһирээһин ылбыттар. Онуттан бу биһи Саха сирин көрдөрөр маастардар буолаллар маннык. Уонна дьэ бу эмиэ папье-машье техниканнан араас техниканы туһанан оҥоһуллубут бу хаар киһибитин көрөбүт. Маны буоллаҕына Саргылаана Кириллина эмиэ Амалуһун олохтооҕо оҥорбут эбитти. Ото бу хаар киһиэхэ туспа быйыл эмиэ номинация быһыытынан бириискэ киирбитэ. Онуттан бу хас биирдии кукольник бэйэтэ быһаарар буоллаа дии кими тугу оҥороруй диэн. Онон бу хаар киһи эмиэ маннык варианнаах холобур бу туох баар кыһыҥҥы олоҕу көрсөргө көрдөөх кыһыҥҥы олоҕу көрдөрөр остуоруйаны кэпсиир наһаа үчүгэй хаар киһини көрөҕүт. Онуттан бу эмиэ туспа холобур бэйэтэ бу кыһыҥҥы кэм кэрэтин саамай сырдык ыраас хаар дьонноро сылдьаллар. Ата бу уопсайынан Бүлүү улууһун Халбааһыкы нэһилиэгин маастардара буолар. Кинилэр буоллаҕына манна Туотаанай диэн бу бөлөх бэйэтин театральнай куукулалара буолар. Кинилэр буоллаҕына били Иван Михайлович Гоголев Кындыл юбилейыгар анаан оҥорбут сыахайдара тураллар. Бу театральнай куукулалар буолаллар. Бу кинилэр салгыы бэйэлэрин бу үлэлэрин маннык хайысханан сайыннаран өссө оҥорон иһиэхпит диэн холобур бэйэлэрэ элбэхтик кэпсээбиттэрэ уонна бу театрга анаан хамсанар оҕолорго көрдөрөр сыахайдара буолаллар. Айталина, дьэ биһиги бу көрөөччүлэрбит туруйбуттар быстапка ханна буола турарын, хаһыс чыһылаҕа диэри, ону дьэ этиэх хара. Аха, бу выставка биһиэхэ тохсунньу 19 күнүгэр дылы буолар, онуттан кэлэн көрөөрүҥ. Бу бэйэтэ буолардыка Кулаковского бу галерея симэх диэҥҥэ кэлэҕит. Онуттан биир улахан залга бу барда. Куклалар тураллар үчүгэй баайытык. Уоннаттан биһи тохсунньу 19 күнүгэр ыҥырыахпытын баҕарабыт. Тойтахха биһи манна бэйэбит испитигэр эми күрэхтээхпит. Ол күрэх Бит кыайыылаахтара дьэ ол күн биллиэхтэрэ. Онно кукланы оҥорбут дьоннор кэлэннэр бу нэһилиэнньэни кытары көрсүөхтэрэ. Уонна бу күннэргэ наһаччы мастер-класс. мастер-класстар бөҕө буоллулар. Бу маастардарбыт бэйэлэрэ мастер-класс биэрдилэр. Ол онно эмиэ наһаа үчүгэй элбэхтик киһи кэлэн барда. Онтон дьэ бу кукланы оҥорор оҥоруон баҕалаах көрөөччүбүт баҕар бу биһиги кэккэбитигэр баара буолуо. Онуоха киһиттэн ханнык хаачыстыба ирдэнэрий бу кукланы оҥорорго? Ото бастатан туран мин санаабар бу тулуур буолуо дии саныыбын. Сөп тулуур уонна бу бэйэни киһи хайдары хомунан наллаан олорон үчүгэйдик оҥорон оҥоруон баҕарар киһи бэйэтигэр маннык бириэмэ аныан наада. Хаама бу бириэмэ билигин биир улахан хаачыстыбабыт то этэххэ биһи бу үлэбит таһынан оҥоробут өссө үлэбит дьиэ кэргэммит таһынан диэбит курдук ол иһин буоллаҕына бу манна дьэ биһи өрөбүллэрбитин отпускабытын онноор больничныйга да олорор кэмҥэр тутан-хабан ылыаххын сөп ити курдук дьэ бile үлэ таһынан кэллиҥ даҕаны бу дьарыккынан хобби курдук дьарыктанабыт бары Онтон кукула оҥорор киһиэхэ тугу биэрэрий? Дуоһуйууну ылаҕыт дьэ бу дьоҥҥо көрдөрүҥүт үөрэҕит дуу эбэтэр хайдаҕый? Ото бу кукула оҥороһун диэн хайдара бэйэтэ туспа эйгэһэ. Наһаа үчүгэй маны туохха киирэн хаалаҕын? Турукка. Турукка киирэн хаалаҕын. Хайдара туспа баай турукка уонна бу үлэн тугу да токкуйдаабаккын. Оннооҕор бу айар үлэ эмтиир дииллэр бытта. Холобур, жетебини больничныйга хатаҥҥын айар үлэнэн дьарыктанан түргэн баты түөрэн хаалаҕын хэп он хайда түөрбүккүн өйдөөбөккө да хаалаҕын эппиккэ дылы оны үчүгэй баҕай олен кии маннык атыҥҥа атын эйгэ баран хаалаҕын Сеп Айталина, дьэ бүгүҥҥү биһиги биэрибитигэр кыттыбыккар махтанабыт. Онтон көрөөччүлэрбитигэр санатыы этибит. Бу быыстапка Өксөкүлээх Өлөксөй киинин бастакы этээһигэр буола турар. Ону онон эһиги манна кэлэҥҥит дьэ оҕо сааскытын саныаххытын, ол кэмҥэ эргиллиэххитин сөбөбүт. Манан быһа холбонууга биһиги Үлэбитин түмүктүүбүт. Мин Софья Наумова уонна операторым Андрей Асекритов үлэлээтибит. Көрсүөххэ диэри.